pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventüras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. La visita da barba Teo. Ad es bainbod mezdi. Hoz vegn barba Teo in visita. Nic e Luisa s'allegran. Barba Teo fo nempe adüna stincals. Che teater pervi dad üna visita. A nu vegn tuottüna na il radsch da Honolulu. Ciao vus duos! Ma che esch fat cun tia buocha, Luisa? Quella es suot il nes. Ed inua es nos marmuogn Brutus? Eia, ün marmuogn. Barba Teo ho mno üna tuorta da nusch. El so cha Nic e Luisa han fich gugent tuorta. Per Lupo ho'l purto ün nös e per Brutus üna s-chacligna bevel bletsch. Quel nu crajaregia ch'eau maglia da quicò. Che spüzza da'm vin mel. A maisa, clama bap. Barba Teo tschenta trenter Nic e Luisa. El fo stincals. Da'm dir qualchosa uschè nosch, che idea. Qualchosa uschea po gnir adimmaint be ad ün mumaint. Intant ch'üngün nu guarda, segia'l però listess ün po. Pudens ir davent a maisa? Schi, ma laver ils mems ens cuira giuver. Alura prepara bap il café. El s'allegra da mangiar ün töch da la tuorta da nusch cha barba Teo ho mno. Ma inua es la tuorta? Ella l'aveva missa sül buffet da chadafö. Là nun ela. Chi so inua cha la tuorta da nusch es? Quel di ch'ei mal tuorta da nusch, quel di plova che miers. Ni che Luisa, savais vus inua cha dess la tuorta da nusch? Üngüna resposta. Nic, Luisa, inua essas? Barba Teo als vezza il prüm. A sun suot la s-chela chi vo sül plem sur, minchün sün üna pitschna pultruma, ad em la buocha plegna. Bap e mamma gardan da che trid. Sch'ei havess savia cha vus veis uschè gugent tuorta da nusch, schi vessi bein purtò duas. Eh? Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventüras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.